Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata 30 ya, maga ta 13 hpung ang shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Mungnyang ginwang kata, Lebu mare kaw Sitkaw Mashin dap kaw nna January shata 29 ya shani jet fighter lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai hta, mung masha asak 13 hkala hkrum ai lam nga ai re. Nbungli hte wa gasat ai majaw, Lebu mare masha marai matsat dai shara kaw nan asak 13 mat nna, marai lahkawng hkra hkala sawng ai hte, dum nta lahkawng mung hten sa hkrum mat ai lam chye lu ai. Dai ginra makau grup yin hta majan byin ai lam n nga ai rai timung, Sitkaw Mashin dap gaw, ya na zawn mung masha ni shanu nga ai myu mare ni hte nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam hpe mungdan ting hta galaw nga ai re lam mu chye lu ai. Langse ginra kata kani dusha e masha nga ai lam shiga sagawn chye lu ai majaw, Sinpraw Tingtung ginwang ginjaw kawn woi awn ai hte January shata 29 ya shani rimzing ahkyak la ai lam chye lu ai. Kani dubaga galaw ai masha wa gaw Waimaw, Lamyang mare kaw na jan, Lahpai Ja Seng Noi asak 26 ning rai nna, kani nanghpam arung arai ni hte yama tawng 200 hte hpawn lu rim ai re. Dut mari baga galaw ai wa hpe Langse ginra up hkang rung kaw nna ahkyak la san jep ai lam matut galaw nga ai hpe shi Sawk Saw La shiga jaw da ai. Sagaing Indaw myu, Kata myu hte Kani myu mare kata na mung shawa nga ai shara de, Sitkaw Mashin kawn laknak kaba nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ma kaji langai hte mung masha marai 10 asak 13 mat ai lam, Indaw Revolution IR ndau laika hta mu lu ai. Sagaing ginra Walet hta shata 3 ram hpyen n-gun kaba hte htu shatut nga ai Sitkaw Mashin ni gaw, mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Htinmung Hpalan myu hte Minchan myu kata nga ai mare masha ni nga ai shara de Sitkaw Mashin kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, dum nta nkau hten sa hkrum mat ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Rakhai mung ginra Pauk Taw, Pungna Chun, Myai, Kanbalu ginra ni hta Sitkaw Mashin kawn nbungli bawm ading ding jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Ginra makawp hpung ni up hkang nga ai Mawlu ginra hta nbungli bawm wa jahkrat gasat ai hta, mung masha marai matsat asak 13 mat ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.